Hey, this one pass me. This particular news, e pass me. Eh? Wetin dey happen? Wetin dey happen? Make una hear. See this gist. Wetin we go call this particular thing now? Say company wey enter the country as pizza company don dey sell rice. Who dey sell pizza now dey sell jollof rice. Wetin dey go on? What is actually going on in this dispensation? My brother, this one shock me. You know say when those pizza people come, pizza na place wey, Domino's Pizza na place wey we dey go, high class. They dey see that place as for rich. As those people dey go there, dey go buy. Dem dey broke. You know say I come begin dey suspect Domino's because when Domino's begin dey carry pizza, Domino's go dey waka around dey beg you. You go buy pizza 1,000 before they be get pride o. Pizza there, if you no get 5K, they no go even answer you. They get pride. Things come dey happen. Buhari government. Pizza now. Domino's come dey carry pizza, dey carry pizza around. They dey beg. We have the one of 1,000, will you buy? We have the one of 800. I no know say the situation don worse reach like this o. Domino's begin sell cake. I say, okay. I don't know whether we call this one business expansion. As I see this particular news, na im I give up. Domino's dey sell jollof rice. Domino's, Domino's. Where we dey go? This one wey dem wan begin dey collect business. All this Chicken Republic, they go dey careful. They don dey collect their business o. Because before they bin dey sell chicken, now they don dey sell jollof rice. Wetin dey happen? Eh? Very soon now, I pity people wey dey sell bole. Very soon now, Domino's go dey sell bole. I dey certain. Domino's go begin dey sell bole. The way e dey go. Ha! Why you go from pizza dey sell jollof rice? Wetin do this? Wetin this thing just dey tell me say doing business in this country dey very difficult. Ah, no, no, no. For you to fall from grace to grass like this, ah, no, no, no. Doing business is very difficult in this country. Where we dey head to? Make e no be like say na only me dey talk for this video. Abeg, make una drop una own comment. Make una tell me wetin una feel. Make una share una pains with me, because I dey pained. Make una share una pains with me for comment section. And share this video for more people. People wey dey vex with Domino's. Make una share. Make dem watch too. Ah, Domino's dey sell jollof rice. How?